Þú renni í hvað fimmta skipti. Ég náði drullasóknum upp úr. Þetta skal hafast. Ása! Ása. Það er núna helvítið smilaði. Þegar hann er skakkur. Ná. Hvað gerast? Kræst! Eitthvað þið missa sig í síma? Hæ? Eitthvað þið missa sig í síma? Já, ég ætla nú bara... Hafa svona í... Þetta losnar ekkert maður. Ha, hver hefur drullað svona svakalega maður? Nú er ég búin að reyna... Þú veit ekki maður að sýna þetta á hættólinu og morgun. Gekta aldrei á breiðtjaldi? Það, síðasta tilhörn. Það er maður að nota gormin. Ég er búin að prófa gormin, ég er búin að prófa hjálp. En við erum að prófa gormin með þessu. Það er ekki takk maður. Jú. Þetta er bara fast hér núna. Ég hef trúið að við þurfum að hafa nota gorm. Það skal. Já, ég gefst upp. Það verður nota gorm, ekki? Nei, ég reyni það ekki, aftur. Ég er búin að kynkja ælum við þrisvar. Ég fer ekki í þetta. Takk fyrir mig.